Isana iraicha ama oina imaibema leimaren sidabi amasung ipaibungo LAININGTHOU SANAMAHI gi mamangda ngasimak WASHAK TARET WASHAK sari election tawramdaida adu tawgani party gi manifesto mayam yen thokre adu bungasi akhoi iraicha iramdam sida isagi pokna phamlamdam sida sigadra hingadra haibagi langdaida leribase adu gi manifesto mayam duna mapung phana chanaramde haibagi damaktani aduna party gi high command party gi ideology mayam khal leri ngai dane akhoi noji wari base sengna harabada mathak thong high command leri base aigi prajana aigi reicha aigi Yelhoumi na high command oire kan da khoi iramdam se mai pak pangamgani imalai bak se mapung phana yai phabangamgani haibe bokhalonda ngasi party gi adu ada kemna tabida maheshwar thonau jamna isana iraicha ama oina imaibema leimaren sidabi amasung ipaibungo LAININGTHOU SANAMAHI gi mamangda ngasimak WASHAK TARET aina puthok sari madudi ahanba oina miramdamdagi naronda changlakliba iraicha singda landariba misi mina kya tholakliba narco terrorist amasung illegal immigrants punamak maru fangnam tanthokpada aina mapung phana honagani haibase aina haizari ani subada lanje narikliba iraicha punamak makhoi gi hanagi laifamda matik chaba security piduna tangdu leitana hanjannaba honagani haibase aigi lengaidraba wasakni ahum subada phangpham thoktana phangiba refugee singdagi ST gi list gi lathokna honagani amasung narco terrorist ki mapangal kangkhatliba hereditary championship mamuthatna honagani mari subada yamna maru oiba chitha horiba manipur gi Yelhoumi phurup singbu ST listed yawannaba ay mapung phana honagani manga subada manipur gi territorial integrity da singnarakpa sapu khudimakta mamang thana mayoknagani amasung haujik chathariba lan asida imalibak amasung khungakpa samjaraba iraicha singbu awangba thakta ikai khunajagani amasung makhoi gi damta ngaklo oijagani taruk subada Ereibak asigi naha oriba youth kyada political internship piduna political awareness mapung phana pijagani taret subada party gi high command na aigi high command oiroi miyam na aigi high command oigani haibase aigi WASHAK TARET oijagani haiduna mayam da haizari mayam khurumjari